Inyaniso, izinto ebezingakwazi ukwenzeka ebantwini kuThixo ziyenzeka. Let us worship uThixo uqhawuka amakhamandela. Let us worship uThixo kwenzeke laa nto athi uYohane uba uvulile umnyango akho nto nowuvala. Let us worship uThixo singamniki uSathana indawo kweyiholo, kodwa xa simnqula uThixo ibe ngathi izulu lilapha. And so xa sizawuthi siyakudumisa Thixo, siyakuvuma uba unguYehova, ivume ngathi kokokugqibela namhlanje, soze uphinde ulubone ingomso, ngoba umntana usewisile umve sithi izinto zangomso asizazi. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba nguYehova.